Video no nai tongnai khapangni takhuk tei bukhuk tei swrwngnai swrwngnaijwk song norok jotono no ani channel o lamsogo. Phaidi chwng tini tei kisa kwtal topic eba kok bothomano twiwi swrwnglainai. Tinini kok bothomani mung wngkha Tripura ni bubagrarokni laibumano rwgwi GK eba General Knowledge ni swngmung tei phirokmung. Chwng baksa swrwngnai tei swrwngnaijwk song Tripura ni bubagrarokni laibumano rwgwi aswk chini thani general knowledge kwrwi wngwi mano. Obo hai rok chikon chikon romdi Tripura ni Rajbari sabo swnam eba Nirmohol sabo swnam. Obo hai chikon chikon swngmung tei phirokmung chini swrwngnai tei swrwngnaijwk songni bagwi kisaswk chubachu wngmano hinwi ang kha khaio. Aboni bagwi khapangni swrwngnai tei swrwngnaijwk song norok video no paisak jora nai tongdi. Obo hai chikon chikon swngmung tei phirokmung ang norokno phunuknai. Phaidi hinkhe chwng o swngmung tei phirokmung eba GK question o thanglai siwano. Haikhe phaidi chwng puila bwkhago question swnamjak tongo oro screen o naidi norok. Obo hai kheno chwng question poriwi aboni answer bo chwng nailaiwano. Oro puilani question o naidi, Tripura ni swkangni bumung tamo? Tripura ni swkangni bumung tamo? Oro uttor o rikha Kirat Desh. Abo hai khe next question o naidi, Tripuri dophani puila raja sabo? Jojatini bwsla Droho. Next question o tongo, bo raja Tripura o puila rajakhor swnamkha? Raja Protit. Tripura o puila rajakhor swnamnai wngkha Raja Protit. Next question o chwng thanai, obo hai kheno Tripura ni bo jaga o puila rajakhor songsajak? Aboni answer wngkha eba uttor Dharmanagar o. Next question, Dharmanagar ni ulo Tripura ni bo jaga o rajakhor sejakha? Udaipur ni Rangamati o Tripura ni rajakhor sejakha Dharmanagar ni ulo. Aboni ulo next question tongo, Puran Haveli eba Puraton Agartala o sabo rajakhor seka? Maharaja Krishna Manikya. Next question, bo raja Agartala o rajakhor seka? Bo raja Agartala rajakhor seka hinkhe uttor Maharaja Krishna Kishore Manikya. Maharaja Krishna Kishore Manikya Agartala o rajakhor seka. Abo hai khe chwng nai tongdi, taibo question rwnai. Aboni ulo next question, Tripura ni ba Tripuri dophani khorok bwswk raja rajotwo khlaikha? 184 jona eba 184 bubagra Tripura o raja rajotwo khlaikha. Next question, Tripura ni paithak raja sabo? Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya. Tripura ni paithak raja ni mung wngkha Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya. Next question chwng nainai, abo wngkha Tripura ni bo isiri bisiknwi rajyo sason khlaikha? Tripura ni bo isiri bisiknwi rajyo sason khlaikha? Maharani Jahobi Devi. Maharani Jahobi Devi Tripura rajyono bisiknwi sason khlaikha. Next question, bo raja puila Manikya upadi mankha? Maharaja Ratnapha. Bo raja puila Manikya upadi mankha hinkhe khe Maharaja Ratnapha. Next question chwng nainai, obo wngkha bo rajani amolo Ujjayanta Prasad swnamjakha? Bo rajani amolo Ujjayanta Palace swnamjakha? Oboni answer wngkha Maharaja Radha Kishore Manikyani amolo. Next question, bo bisio Ujjayanta Prasad swnamjakha? Bo bisio Ujjayanta Prasad swnamjakha hinkhe 1901 Khristabdo o, 1901 bisio Ujjayanta Palace swnamjago. Next question, bo company Ujjayanta Prasad swnamkha? Bo company Ujjayanta Prasad swnamkha hinkhe England ni Martin Burn Company Ujjayanta Prasad no swnamkha. Aboni ulo next question chwng nainai. Bo bisio Choturdos Debotani mondir swnamjakha 1761 Khristabdo o Choturdos Debotani mondir swnamjakha. Eba 1761 bisio Choturdos Debotani mondir swnamjago. Next question, bo raja Choturdos Debotani mondir swnam rwkha? Maharaja Krishna Manikya. Maharaja Krishna Manikya Choturdos Debotani mondir swnam rwkha. Bo bisio Udaipurni Tripureshwari mondir swnamjakha. Bo bisio Udaipurni Tripureshwari mondir swnamjakha hinkhe 1501 Khristabdo o, 1501 Khristabdo o, 1501 Khristabdo o eba bisio Tripurani ba Udaipurni Tripureshwari mondir swnamjakha. Tripureshwari mondir sabo protista khlaikha ba songsakha? Maharaja Dhanyo Manikya. Maharaja Dhanyo Manikya Tripureshwari mondir protista khlaikha. Next question, Agartalani BM Hospital sabo protista khlaikha? Maharaja Radhakishore Manikya. Next question chwng nainai, bo bisio BM Hospital songchajakha? 1904 bisio Tripurani BM Hospital eba Victoria Memorial Hospital songchajakha. Sabo Tripura o puila dakghor swnamkha? Dakghor chwng saimano abo English bai post office swnamkha hinkhe Maharaja Radhakishore Manikya. Maharaja Radhakishore Manikya no Tripurani puila dakghor swnamnai. Obo hai khe chwng Tripurani GK rok kisa misa chwng swrwngwi mano. Hinkhe mari kiching song norok teibo nai tongdi, chwng next video teibo chwng swnamnai. Tinini bagwi aswkno, jotono no hambai.